أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة حبيبك الأمين. Džemati muslimin, mire mangle phralja thaj sajdime phenja ko din islam. Sarine amen te zahvalina amen karši amaro Jaračija, Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Amaro Gospodari kova stvoringja amen taro ništo. Leskoro kuvveti, kudreti si but, but baro. Ov si Gospodari sa e svetongoro, vladari taro sudno dive. Amen leskere sijam, thaj jekh dive sarine kori leste ka irana amen. Ali taro akava životno patešestvije najvažno buti si sar aljam čista ki akaja dunjaja, čista da te irana amen ko amaro Gospodari. Fakti si kaj manuš meljarela pe vasta, ali o Allah dželle šanuhu dengja hem sebepi, ki akaja dunjaja stvoringja sebepi, te šaj čistinel, thovel pe vasta. Odoleske si stvorimo o pani. Isto agjaar, sebepi o grevija, o gjunahija, manuš meljarela hem po vilo, po kalbi, pi duša. Baši odova da amaro milostivo Devel dengja sebepi. Maškar odola sebepija, jekh si zikrullahi šerif. Zikir tano te zauzinel pe i čhib slavindor Allaheskoro anav. Andindor, povtorindor Allaheskoro anav. Zikir si ti čhib slavindor e Devle, to kalbi te džanel kaj to Gospodari si vozvišimo upreder sa. Zikir si te setine tu ko Allaheskoro baripe. Zikir si sekogaš te ove povrzimo te Gospodare. Maškar sa o ibadetja ko dini islam. Sar so i namazi, oruči, kurbani, zekjati, hadžiluko. Zikir da si jekh posebno forma ibadeteskiri. Za razlika namazestar, ili oručestar, ili hadžilukostar, ili zekjatestar, e zikire nane le opredelimo vreme keda valjani te slavine, te spomnine, te andine e Devle, te setine tu ki leste. Zikir si jekh taro najbare ibadetja ko dini islam, se zikiri kerindor o verniko najsigate paše avela ko po Gospodari. Se ki jekh mudro izreka phenela pe: O kalbi thaj i čhib. So najviše andinela o manuš ko odova zaljubinela pe. Odoja buti počminela te mangel la. Pa o vernikja, kobor počesto, poviše, pobuter, ka setinen pe ko po Gospodari zikireja, slavindor leskoro anav upreder sa, dobrondar lengoro vilo ka ovel zaljubimo karši o Stvoriteli Allah subhanehu ve teala. Erat amari tema si zikir. A pred te počmina te čitina so vakergja o pejgamberi alejhi selam ki tema zikir, tumen sar askerja Muhammedeskere, so valjani te keren? Bismillah te vakeren. O dersi te spodelinen. Se i cil tari Romani islamsko škola si, ko svako kher te khuvel, Allaheskoro hako te vakerel, te phenel: Bismillah, miro manglo džemati, ko tumare profilija, ko porake, hem tagirinen anava odolen kas so mislinena kaj lenge falinela te šunen Allaheskiri vistina. So džanena, ja teuba ka keren, ja nekola lendar din islam ka prifatinen. Dži kote tumen ka spodelinen, eke me pohari, pohari, bismillah ka vakerav, hem o čaj barabar tumencar ka pijav. Zikireske isi but kotar te dola, kotar te vakera. Zikir si hem filozofija taro životo. Odoleske si but. Ali nešto, nešto mora te vakera. Hajde, akatar ka astara. Hazreti Ali kerremallahu vedžheh so vakergja bašo zikrullah šerif. Sijum sine pučlo so si najzoralo ki akaja dunjaja. Mi godi geli ko sastrn. Phengjum o sastrn najzoralo. Ni ko momenti setingjum ma kaj i jag topinela o sastrn. Pa manglum te phenav, ač, ač, najzoralo nešto so isi ki dunjaja si i jag. Ama dengjum ma godi ko pani. O pani ačhavela i jag. Taman te phenav o pani, mi godi geli ko oblakja se ola phiravena o pani. Te phenav o oblakja, dengjum ma godi ki balval. Se i balval phiravela o oblakja kori ka phudel. Te phenav, i balval dengjum ma godi ko planine. Ola sar bare stubja, balval da te phudel, na mrdinena pe. Pa agjaar stabilna, e balvaleske drumo dena, hem nasočinena len levo ili desno. I mangljum te phenav, najzoralo nešto, i planina ka ovel. Ali keda dengjum ma godi, manuš uklela upral i planina, hem doresela o vrvo tari planina, ha, jekh momenti mangljum te phenav, o manuš si najzoralo. Ali tekningjum ma. E manuše lela le sojba, hem peravela le. Tegani mislingjum kaj o sojba valjani te ovel o najzoralo. Ali setingjum ma te e manuše isi le misle ko šero, problemija. Leske sojba na dela. Tegani valjani najzoralo nešto ki dunjaja te oven o problemija. Ali o problemija kedena pe ko vilo, ko kalbi manušeske. Onda o kalbi valjani te ovel najzoralo. Ko odova momenti setingjum ma Allah Teala so vakergja: "Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub." Zikirea smirinena pe o kalbija. Pa haljilum, najzoralo nešto so isi ki dunjaja si o zikiri. Džemati muslimin, Hazreti Ali, kerremallahu vedžheh, phenela kaj najzoralo nešto ki dunjaja tano te slavine e Devle. Te vozvišine Allaheskoro anav upreder sa. Te setine tut ko Gospodari. Allah dželle šanuhu ano Kur'an Azimu šan, džemati muslimin, so vakerela: "Fezkuruni ezkurkum." Keren ma zikiri. Andinen ma. Slavinen mo anav. Bajraren mo anav. Setinen ma, setinen tumen ki mande. Te setingen tumen ki mande, me da ka setinav ma ki tumende. Te kergen ma tumen zikiri, me da ka kerav tumen zikiri. Prenesinela pe taro Ebu Hurejre, radijallahu anh, kaj o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, vakergja: O Devel izvestingja ma, hem vakergja: Ej Muhammed, me sijum agjaar sar miro robo zamislinela. Keda miro robo ka kerel man zikiri, me sijum oleja. Te ov man zikiri kerela ki peste, slavinela mo anav, me da leskoro anav zikiri kerava ki mande. Te mo robo zikiri kerela ma ko džemati, maškaro narodo, javno, me da odole manuše zikiri kerava le, andinava le, spomninava le, anglo pošužo džemati, angli pošuži javnost. Maškaro melaikja. Akava hadis šerif arakhlola ko Imam Buharijaskiri zbirka, džemati muslimin. Sahih, verodostojno hadis šerif. Sabit Benani, kaddesallahu sirruh, phenela: Me džanava keda o Devel mislinela ki mande. Truja leste o narodo pučle: Sar šaj džanea e Devleskiri misla? A ov vakergja: Fezkuruni ezkurkum, o ajeti kerime. Andinen ma, me da ka andinav tumen. Dimi me Allahe andinava, slavinava, ko isto momenti o Allah da dželle šanuhu ki mande mislinela, hem man da ov andinela maškar pošužo džemati, a ola si o melejke. Opšto i pendžardo, osnovno zikiri e pejgambereskoro. Palo namazija, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem praktikujnela sine, hem sikavela sine pe ashaben, ola da te nastavinen akale praksaja. Zikiri te keren palo svako namazi. 33 drom subhanallah, 33 drom elhamdulillah. 33 drom Allahu ekber. 100-to, la ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir te ovel. O pejgamberi bašo akava zikiri so phengja? E manuše te oven le grevja kobor i penja ko more, o Allah ka oprostinel leske sebepi akava zikiri. Akava hadis šerif nakhela ko Sahih Muslim, verodostojno, stabilno hadis. Akate i penja ko more, valjani te džana. Baš mangava te len hem te iskoristinen o Google, hem te pišinen penja ko more. Te dikhen kobor i but odova. Kaj da te irane tu penja dikhe. Pa doborom grevja vakerela te ovel e verniko, sebepi 33 drom subhanallah, 33 drom elhamdulillah, 33 drom Allahu ekber so vakergja, Allah Teala oprostinela leske. Soske o manuš zikirea umilkujnela pe e Devleske. Avela paše Allaheske dželle šanuhu. Pa akana si masek Ramazan. Amare tespije na valjani te oven ko astari. Amare tespije na valjani te oven umlavde ko vrdija. Amare tespije na valjani te oven umlavde ko duvajra. Nego, o tespije valjani te iranen pe ko vas. Dikhen, savi možnost dengja Allah Teala e vernikoske so ka slavinel, ka andinel, ka spomninel e Devle, pe gogaja ka setinel pe ko po Gospodari. Allah Teala afi kerela lenge gjunahja. Pa bilam te oven kobor i penja ko more. A zadača, domašno zadača isi tumen, ko Google te pišinen i penja taro more te dikhen kobor i but. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem pe ashabenge vakergja: Koj ka vakerel 100 drom ko dive: La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Sar so nikoj našti nakhela odolen so ale po angle, akale verniko da so ka kerel akava zikiri, nijekh našti nakhavela le ko sevapi. Znači, o zikiri dela amen jekh asavko sevapi. Ni jekh našti doresela amen sevapea, ama soj da te kerel tari vera. Koja praksa da te kerel, zikir koj kerela, ole našti resaja le sevapea. Sem odova da verniko te kergja zikiri. Akava hadis ko imam Hakim, a nakhela ko Gazalijaskiri Ihja. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vakerela agjaar: koj 10 drom ka vakerel la ilahe illallah vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Lela sevapi sar te phene oslobodingja štar robja tar Ismaileskere čhave. Akava hadis šerif tano mutefekun alejh. Zabeležingja le Buhari thaj Muslim. Stabilno zoralo hadis. I nagrada soj štar robja tar Ismaileskere čhave. Soske Ismaileskere si akate andime? Soske Ibrahim alejhi selam kergja dova ko Allah dželle šanuhu te bahtakerel ole hem oleskoro soj, leskere kustika, evladija, so ka aven pali leste. Ibrahimestar, Ismailestar avela Hazreti Muhammed Mustafa alejhi selam. Akava soj anglal ko Allah dželle šanuhu tano cenimo, araklo, ko akava soj dendilo o nubuveti te phirel, te resel dži Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selam. Pa olaj nešto posebno soj Ibrahim alejhi selamestar. Pa akala cenime, koj ka kerel zikrullahi šerif, sevapi isi te phene len oslobodingja len tari robija. Allah Teala kat kat ka nagradinel hatiri so Muhammedeskoro aviba si tar lengeri linija. E doborom sevapja Allah dželle šanuhu dela koj 10 drom ko dive la ilahe illallah vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir ka phenel, zikir ka kerel. Znači, amen ko masek Ramazani dži keda postinaja, amari čhib akale zikirencar valjani te zauzina. Jekh dive Hazreti Musa alejhi salatu ve selam vakergja Allaheske dželle šanuhu: Ja Rabbi, phengja, sikav man nešto so but ka anel ma paše tuja ko kurbijeti. Sikav man nešto but važno, nešto retko, nešto so svako jekh na džanela le. Allah Teala vakergja leske: Musa, andin ma, spomnin ma kelime-i tevhideja. Vakerindor: La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Musa vakergja: Ja Rabbi, akava svako jekh džanela hem kerela. Allah Teala vakergja: Ej Musa, nane nešto so šaj nakhavela o sevapi akale lafendar. Prenesinela pe kaj o pejgamberi alejhi selam vakergja te ko Allaheskoro kantar, ko mizan, te lel pe ki jekh rig celo dunjaja hem sa so isi o barvalipe ki late. Hem tari vaver rig te čhivel pe o la ilahe illallah. La ilahe illallah ka ovel popharo tari sasti dunjaja. Resulullah alejhi salatu ve selam vakergja pe ashabenge redovno: Koj zikiri kerela la ilahe illallah, koj halilo i suština taro la ilahe illallah, koj prifatingja o životo prema o la ilahe illallah, ov ka khuvel ko dženneti. Odoleske, amari čhib te ovel zauzimi zikrullahi šerifea, so amen ko tesbije ka cida la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Prenesinela pe taro Ebu Hurejre radijallahu anh, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Koj ko dive 100 rom ka vakerel Subhanallah ve bihamdihi, te ovel le grevja kobor penja ko more, Allah Teala leske ka oprostinel. Dikhen, panda jekh hadisi šerifi, slično sar upruno. Hadisi hadisea dena peske potpora bašo jekh realiteti. A odova i, kobor i da grevja te ovel tu, hatri zikireskoro, Allah Teala kosela o grevja taro vernikja, kola pi čhib, po kalbi, pi misla zauzinge zikirea. O pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja pe ashabenge: Našti li lena svako dive 1000 sevapja? O ashabja pučle: Sar te la len, ja Resulallah? O pejgamberi alejhi selam vakergja: Koj ko dive 100 drom ka vakerel Subhanallah, slavimo sian Devla, 1000 grevja kosena pe lestar, hem 1000 sevapja pišinela pe leske ko ameleskoro tefteri. Subhanallah zikiri devami te kera. Akana isi jekh hadis šerif isto nakhela ko Imam Gazalijaskiri Ihja Ulumuddin. Phenela o pejgamberi alejhi selam, keda jekh robo Allaheskoro ka vakerel elhamdulillah, sar zahvala karši o Devel, ov pherela o maškar tari dunjaja dži ki semaja sevapencar. Znači, i praznina taro nebesja hem dunjaja, sa soj čučo, pherela le sa tikmuzi sevapencar. Elhamdulillah te vakera. Dujto drom te vakergja elhamdulillah, pherela o maškar tari phuv dži ko efta katja nebesja. I praznina, o čučipa. Pherela len sevapja. A trito drom te vakergja elhamdulillah, e o Devel vakerela tegani e roboske so kerela akava zikiri: Ej mo robo, ej mo sluga, rode mandar soj da te rode. Demek, rode ka del pe tuke. Akana primetinena li keda amen počminaja dersija te da, vakeraja elhamdulillah, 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 trin drom andinaja. Soske? Slavinaja e Devle. Okej. Zahvalinaja amen e Gospodareske. Tamam. Ali, dikhen kobor sevapja lela pe, hem o trito drom keda ka vakera, keda o Allah Teala vakerela: Rode mandar soj da te mange, ka da, amen okujnaja jekh ajeti: Rabbi šrah li sadri ve jessir li emri vahlul ukdeten min lisani jefkahu kavli. Akava si ajeti ko Kur'ani, o Allah dželle šanuhu te pravel okolin, te lokjarel o džandipe tari čhib, karši o šunavale, te haljoven pravilno, točno, sar so valjani o ilimi so ka prenesina. Akava si jekh ajeti kote e Allahestar rodaja te pravel amari čhib ko lafi keribe dinestar. Trin zikirja angleder o dersi da keraja, a i dova si te šaj o šunavale te okoristinen pe ilimestar so šunena le. Prenesinela pe taro Ebu Hurejre radijallahu anh, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: E Devle isi le melaikja kola ujrana. Odola melaikja ujrana ki havaja hem rodena thana kote kedime si manuša te slavinen e Devle, te bajraren Allahesoro anav, te andinen e Devle, te setinen pe ko po Gospodari. Pa keda jekh meleko ka arakhel asavko than, tergjola odote, hem vavere melaikon akarela, hem phenela: Aven, aven, araklem odova so rodaja. Pa agjaar ola opkolinena odova than trujal, pe pakencar, sa dži ko prvo nebo. Celo jekh bari halka. Tegani o Devel pučela e melaikon: Ej, mire melaikja, phenen, so vakerena me robja, a? O melaikja vakerena: Ola slavinena tu, Devla. Taro sifatija so tuke na dolikujnena. Bajrarena to anav, hem zahvalinena pe tuke, so uputingjan len ko čačipa. O melaikja tegani o Allah Teala phenela: Dobro, o manuša so zahvalinena pe mange, dikhle ma li? Ola vakerge: Na. Vallahi na dikhle tut. A so te dikhen ma sine? Melaikja vakerena: Panda poviše zikiri ka keren, panda poviše tut ka slavinen, panda poviše to anav ka ašaren. A so mangena mire robja mandar? Pučela o Devel e melaikon. O melaikja vakerena: Te robja dženneti rodena, ja Rabbi. A ola dikhle li o dženneti? Melaikja vakerena: Na, vallahi na dikhle le. A so te dikhen sine o dženneti? Melaikja phenena: Vallahi, panda pobuter, panda poviše zikiri ka keren sine, te šaj zaslužinena to dženneti. A sostar darana mire robja? Pučela amaro Gospodari. O melaikja vakerena: Ola darana džehennemeskere phabarde jagatar. A dikhle li ola o džehennemi? Melaikja vakerge: Na, ja Rabbi. Vallahi, na dikhle le. A so te dikhen sine džehennemi? Pučela o Devel. Melaikja phenena: Vallahi, ja Rabbi, te robja te dikhen sine džehennemi, ola više bi kerena sine zikiri, samo te dujraren pe džehennemeskere jagatar. Palo akava o Devel e melaikonge vakerela: Lava tumen, ej me mangle melaikja, sar svedokja te oven, oprostinava akale vernikonge so kedinge pe te keren ma zikiri. Jekh taro meleikja ka phenel: Devla, jekh dženo maškar lende nane lendar, nego ov akate alo dajekhe bukjake. A o Devel ka phenel: Odola kola bešena odote tane šukar manuša, a koj bešela lencar, ov da tano šukar. Imam Buhari zabeležingja akava hadis šerif, džemati muslimin, taro fazileti zikrullahi šerifesko. Ko imam Tirmizijaskiri zbirka bašo hadisija zabeležinela pe kaj o pejgamberi alejhi salatu ve selam Hazreti Alijaske vakergja: Ja Ali, sa dži kote pandž bukja na kerea, to šero ko šerand ma čhiv. Ma pašljov te sove. Hazreti Ali dengja kan pejgambereskere lafenge hem pučlja: Kola si odola pandž preporučime bukja tutar, ja Resulallah? Pejgamberi alejhi selam vakergja: Sa dži kote celo Kurani na okujnea, ma sov. Hazreti Ali barkaš ačhilo: Celo Kurani! Dujto, sa dži kote 4000 dirhemija sadaka na dea, ma sov. Hazreti Ali, 4000 dirhemija? Sa dži kote i Kjaba zijareti na kerea, ma pašljov te sove. Sa dži kote to than ko dženneti haziri sigurno na kerea le, ma pašljov te sove. Sa dži kote na smirinea tu odolea kasaja sian holjamo, ma pašljov te sove. Hazreti Ali radijallahu anh keda šungja akala pandž bukja, vakergja: Ja Resulallah, sar šaj sa akava te kerav? O pejgamberi alejhi selam phengja: Ej Ali, na džanea li koj ka okujnel trin drom sura Ihlas anglo sojba, te phene okujngja celo Kurani? Dikhen savo zikiri dengja pejgamber alejhi selam Hazreti Alijaske. Trin drom Suretul Ihlas te okujne angleder o sojbe sar zikiri. Te phene celo Kurani okujngjan, dobro nagrada, sevap isi tu, edžir isi tu anglo ko Allah Teala. Koj ka okujnel štar drom Suretul Fatiha, te phene dengja 4000 dirhemja sadaka čorolenge. Koj ka andinel 10 drom La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu, juhji ve jumit, ve huve ala kulli šejin kadir. Te phene zijareti kergja i Kjaba. I nagrada si. Koj ka okujnel 10 drom la havle ve la kuvvete illa billah alijil azim, ov po than haziri kergja sigurno ano dženneti. A koj ka okujnel 10 drom estagfirullah el azim, ellezi la ilahe illa huvel hajjel kajjum, ve etubu ilejh, ovela sebepi te lel sevapi te phene smiringja pe, pašargja pe, svako jekhea kasaja holjangja. Eke agjaar džemati muslimin, Resulullah alejhi selam dengja jekh virdi, opredelimo zikiri Hazreti Alijaske, a odotar ačhilo hem amenge da. Angleder o sojba, akava zikrullahi šerifi te kera. Prenesinela pe taro Abdullah ibn Busur radijallahu anh, kaj jekh manuš alo ko pejgamberi alejhi selam, hem vakergja: Ja Resulallah, dineskere, religijakere propisija tane but. Vaker mange nešto, a me leste cvrsto te ikerav ma. Pa o pejgamberi alejhi selam vakergja: Ti čhib sekogaš te ovel sapani kerindor zikiri e Devle. Demek, i religija dobrom propisija isi la, dobrom ibadetija isi la, dobrom nafile isi la. Pa na džanava više so te astarav. But isi. I vaker mange jekh, a me ko odova jekh te ikerav ma više. Resulullah sikavela le jekh ameli, jekh praksa, leskeri čhib te ovel sekogaš sapani slavindor Allaheskoro anav. Zikiri. Imam Tirmizi, Ibni Hibban thaj Ibni Madže zabeležingje akava hadis šerif. Pa, o krajna lafija, neka oven lafija taro šejh Sa'deddin el-Džibavi, kaddesallahu sirruhu, ov vakergja agjaar: I čhib tani tumači e kalbeskoro. So vakerela i čhib, odova počminela te mangel o kalbi. Pa amari čhib te vakerela zikiri, o kalbi počminela te mangel e Allahe. Ramazan šerif si, džemati muslimin. Amen te zauzina amari čhib zikrullahi šerife. Kergjem lafi o vrednost taro posti, pa hajke postinaja. Kergjem lafi o vrednost taro namazi, a akana keraja lafi o vrednost taro zikiri. Kergjem lafi hem o vrednost taro čitibe Kur'ani. Akala si ibadetja so valjani amen o vernikja dži kote postinaja. Ko akava mubareko masek, šehri Ramadan, te ova zauzime daim ibadetea. Akana te la o pučiba, samo moment, so resle taro disave phralja. Jekh amaro phral, ko anav Sebo, phenela agjaar: Dali ko namazi šaj te kerav samo o farzija? Sebo, zaten Allah dželle šanuhu naredingja o farzija jekh manuš te andarel len ko than. Sekako deka samo o farzija te kldingjan, namazi isi tut. Ali te na bistra. Amen isi amen hem bordži anglal ko Allah dželle šanuhu disave namazija so beršencar izostavingjem le. Sar so vakergjem, okova drom andingjem o hadis šerif, ko sudno dive prvo so ka pučen e manušesi, o namazi. Te na sine leskere namazija sa ko than, Allah Teala e melaikonge ka vakerel: Dikhen dali isi le nafile, sunnetija kldime. Pa odotar ka len pe, hem ola ka čhiven pe ko farzija. Agjaar o manuš ka iklol čisto angol Devel pe namazencar. Šukar si te kldinel pe hem o sunnetija, ali isi tu obaveza, onda o farzija da si dovoljno te kldinel le. Ricardo phenela agjaar: Hodža, isi ma jekh pučiba, pa inšallah ka de odgovor ko live. Adem alejhi selam sine grešniko hem neposlušno anglo Allahi. Togaš sar šaj ov te ovel poslaniko Devleskoro? Akava si Allaheskoro hikmeti. Hazreti Adem alejhi selam grešingja, ali teuba kergja. I teuba si doborom silno so e manuše čistinela le gunahendar. Allah Teala najviše so mangela, mangela e grešnikon kola kajnena pe, pišmani perena, hem teuba Allahestar rodena. Hazreti Adem teuba kergja, Allah Teala oprostingja leske. A keda o Devel oprostinela, te phene ništo na kergja. Agjaar si milostivo Allah dželle šanuhu. Pali akava, Allah dželle šanuhu Hazreti Ademe biringja le te ovel hem pejgamberi ki dunjaja. Ahmet phenela agjaar: Selam alejkum, hodža, isi ma jekh pučibe, me badžoja ijam ki zabluda, našti haljovaja jekh pučibe, so pišini deka šaj te len pe familija, dali šaj objasnine amenge akava ko live. Ko islam nane nisavo spor te len pe kakongere, duje phralengere čhave. Allah Teala izini dengja, pejgambereskeri praksa sine, avdive te nekoj odova kergja, nikoj nane le pravo te uputinel kritika, se o Kur'an Azimu Šan odova dozvolingja. Akana amen barilem ki jekh aver kultura, sar romani populacija. Amen na trito kustik, nego so isi amen ajba džajba da ko kher, na laja, na daja, taro poštovanje. Akava si amaro urf, adeti. Ko islam isi urf, vakerela pe, adeti. Hem odova poštujnela pe ko islam. Amende odova nane. Hem amen valjani te ikera amen ki amari tradicija. Ali ko Arapija ili ko Koraja, asavke nikjahja dikhaja. Nane sar so phenena bašo bogatstvo, nego čisto o Kur'ani čače dengja izini, šaj te len pe. Hem odote nane nisavo spor. Arben phenela agjaar: Selam alejkum, hodža, isi man jekh pučiba, dali šaj akaja amajlija te phiravav? Akava phral, džemati muslimin, bičhalgja mange jekh amajlija, hem valjani tumenge, manglum te ikalav la, štampingjum la ko mo printeri, te sikavav tumenge la amajlija. Te šaj dikhena šukar, ke eke agjaar. Dikhena. Kaja amajlija si lakoro anav vefk. Ko šerijati, svako vefk si haram. Vefk. Dikhena, akate isi magična kvadratija, akala. Akala šifre, magična kvadratija, Phandena huddam. Huddam si sluga džini. Asavke amajlie si kotor tari magija. Širk si akaja. Sihr si akaja. Te tharen len, lencar buti te na ovel. Amajlija kola te pišimo i Ajetul Kursi, Ihlas, Felek, Nas, Amener Resulu, Fatiha, ili dove e pejgambereskere, džaizi si, širk nane, haram nane. Andre te pišinel sine Ajetul Kursi, diso taro Kur'ani Azimušan, nešto tari pejgamberengeri dova, okej. Allaheskoro kelami si, Allaheskoro lafi. Akate nane tu nisavo spor, nane tu nisavo gunahi, Allaheskoro lafi. Ha alo tuke šejtani, čitinea leske, palem Allaheskoro lafi andinea, ha piravea le tuja, Allaheskoro lafi, Allaheskoro lafi, širk na kerea. Ali akava si vefk. Akate, akava koj dengja tu, akava si but lošno buti, vefk, znači, akate isi huddam, jekh sluga džini phanlo, hem tani baši zaštita. Akala bukja, panda jekh drom, nikad ma keren, but bari belja šaj te ovel, na samo tumenge, tumen te mulen tumare unukonge da akala vidija, akaja forma amajlije, šaj te keren but bare problemija. Akala amajlije haram. Ali amajlije kolende isi Kur'an, Felek, Ihlas, disave sure, disave ajetija, nane haram odova, nikoj našti vakerel haram. Šaj nekoj taro džehaleti, taro nepismenost, taro bidžandipe, ka osudinel pe lenge da te vakerel haram, ali nae haram, odova si temelimo ko hadisi, hem ki praksa e ashabengeri. Keda vakeraja agjaar, kraj. O ashabija praktikujnena sine Kuranestar nešto te phiraven upri peste. Sar zaštita taro bilačhipa. Asavke amajlija, na. Hem keda nekaske nešto problemi, pišinen, so džanava, ka vakerav tumenge, ma džan akari okori te den tumare love, ki kraj ka te aven ko hodža. Hem te vakere: hodža, me dengjum 2000-3000 evrija, akana so te kera? E so te kera? Odola 2000-3000 evrija, so na dengjan Allaheske ko kher? Te meninen pe o tepikja tari džamija. Dengjan okole manušeske, vefk kergja tuke. Vefk, odova si širk. Geljan pukingjan harameske. Ava ko Allaheskoro kher. Ana jekh hajri, tu ka ane nešto Allaheskere khereste, o Allah ka del hajri te khereske. Ali kaj amari godi, amen prvo daja amare love, posle pučaja hodža. Keda tharaja amen. Ma keren agjaar. Kur'an Allah Teala dengja. Kur'anea leko ka kere. Pejgambereskere praksaja leko ka arakhe. Ko širk ma džan, ko haram ma džan, vefk ma džan, huddam, huddamijet. Kasi sa sihr. Svako okuiba so nane jasno si sihr. Džaja nekaste te okuinel tuke, lošno i pharipa, akava isi tu, okova isi tu, okuinela. Sa so i nejasno okuiba, perela ki kategorija sihr, magija, širk si, kufur, gjunah si, manuš kaj džala lende kafiri ovela. Valjani teuba te kera te irana amen odotar. But baro gjunahi si akava. Allah Teala dengja zikirja bašo sa, dengja ilačija bašo sa. Svako problemi isi la po ilači ano Kur'an Azimušan. Sar vakerela, pučen e učimen te na džanena. Tumen kaj avinen tumen ko akava than, Roman islamsko škola soske postojnela? Soske kergjem Roman islamsko škola? Te sikava tumen islam. Odori ma džan, but i opasno akava. Ama akana akava vakergjum pa aven, hej, hodža te lečine ma, me na lečinava ma, hič ma javinen tumen. Me ka dav tu ilači, tu ker tuke. Na kaj na džanava, nego rizik na lava. Tumen korkori ka lečinen tumen, tumare love ma len. Ma den. Anonim phenela agjaar: Selam alejkum, hodža, dikhlum to live erati, mangava te phenav tuke deka ka mukav me romnja te phandel pe ki šamija. Akava irati javingja pe, džemati, mislim, kaj sine leskoro pučiba i točkani. Čhivgjum negde o pučiba leskoro irati. Ov pučlja amen dali si grevo so na mukela e romnja te phandel pe. Me vakergjum grevo si, i ov avdive pišingja mange, mašallah. Allah razi olsun akale phralestar. Vakerela: hodža, me dava me romnja izini, ama akana iklilo nevo problemi. So, o dat na mukela la. A o dat, vakerela, muslimani džala ki džamija. Dikh, odova dat. Štom na mukela pe čija te phandel pe. Znači, ov korkori pe dženneteskere udara phandela. E džala li agjaar? Kur'an agjaar li sikavela amen? Phenela o Resulullah alejhi salatu ve selam, koj pe čijen ka vospitinel len Kur'anea, ka del len edepi, erkani, ahlako, ka ikeren po namazi, odova dat ka ovel džennetlija sebepi i čhaj so ikergja pe ko odola islamska ahlakija. E akana ov na mukela e čija te phandel pe, u stvari ov phandela po dženneti. I so phravela, mazallah, o drom karši o phabardo džehennem. Jo, mo phrala, agjaar ma ker. Muk e čija, isi la kefi te phandel pe ki šamija, muk. Muk neka studirinen o islam, muk neka živinen o islam. Allah Teala vakergja neka phanden pe, amen li ka phena ma phanden tumen. Aman ja Rabbi. O džuvlja neka phanden pe šukar si. Isto agjaar anonim phenela agjaar: Selam alejkum, hodža, isi amen jekh prašanje. Problemi ko hajz. So avela ko masek, non stop povtorinela pe, but puti ko masek, hem trajnela poviše taro 10 dive, sar te kerel i džuvli ki akaja situacija. Sa svako thavdiba rat poviše taro 10 dive sa, si istihaze. Odova si dajek nasvalipe, hem nane hajz. Pa o džuvlja ko akava hali šaj te postinen, šaj namazi te kldinen. Ali oj si sahibi o zur. Sahibi o zur lela jekh drom abdezi, da jekhe ibadeteske, rat te thavdel da na ruminela pe. Oruči ikerea, odova rat si jekh nasvalipe, nastavin ko to posti ko masek Ramazan. Eke agjaar, miro manglo džemati, panda jekh dersi završingjem ko masek Ramazani. Inšallah. Amare oručija kabuli te oven. Amaro bokhalipe hem trušalipe ko akala Ramazaneskere divesa te ovel sebepi te otplatina amare grevija, greške hem kusurja karši amaro Gospodari. Mukava tumen Allaheske ko emaneti. Fi emanillah. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.